RVA a ngai u le naute, khuahun thu cih thulupi nuai pan i gam le i lei kepsiam ni cih thu hong hawmsawn ning. I pu i pate hun lai ahi Mangkangte hong uk lai pan 1980 ciang dong i Zogam pen singkung lianpipite tawh nim dildial in a etlawm mahmah bek tham loin vasa, innsa, gamsate tawh nopci mahmah hi. Laphawk siamten etlawm Zogam nim dildial e a na cih mah bangin singkung lopate zong tamin khuahun zong manin ten nophuai mahmah hi. Ahi zongin 1990 khit ciangin a beisa a singkung lianpipi i cihte pen hong bei semsem in tun ahih leh i Zogam pen khuakhal laitak bangin keugaw gam tawh kibangin lunglenhuai mahmah ta hi. Tittaw lam pan ahi zongin, kumpi lam pan ahi zongin i gam bangci kep ding, gam hal lo ding, singphuk lo ding hong ci i ngak sangin ei a mun a gam a om a teng gam miten i it ding le i kepsiam ding thupi pen hi. Minam dangten ei mun ei gam hong itsak hong kepsak lo ding hi. Guahtui bei-in phalbi le khuakhal hun hong tun ciang kisam lopi a i gam hal tum mawk pen ei Zomite i kisapnapi pen hi. I gam i hal takteh singkung lopa teng pen vut le vai a suak hi mawk hi. Tuate guah hong zukteh tui in tai ahih manin Kawlzang lam, Kawlgam nuai lam a teng ahi Irrawaddy lamte adingin eklei a puakpuak hi gige in ei gam ading teng a susia tumte i hih lam kithei lo hi hang. I gamah singkung le lopa om nawn lo ahih manin khuahun zong hong man nawn lo pah hi. Singkung om kei leh bangci guah zuk mawk ding hiam? Singkung lopa om kei leh koi lai pan tui ngah mawk ding i hi hiam? Kawlten utu hudi tawku mi a na cih pen man mahmah hi. Khuahun in i gam i lei a om singkung lopate tungah a kingan ahi gige hi. Singkung lopate kihal tum mang ahih manin guah a zuk ciang guahtui a hup ding singteh lopa keute om lo ahih manin hawktui in luangin tui hong khang baih pah hi. I mual i kente ah singteng kiphuk khinta ahih manin a nuai-ah singkung a zung a man ding om nawn lo ahih manin guah hong tam ciang min hong kicim pah in i lo i leite hong kisia hi pah hi. Guah a zuk ciang a hup ding a dal ding om lo ahih manin hawktuiten i ek leiza om sunsun ding teng tai khinta ahih manin kum khat tawntung i lo khawhnate ah a piang ding zah hong piang nawn lo ahih manin i nuntakna haksa semsem hi. Tua ahih manin kim le paam kepsiam ding vaipuak pen leitung mi khempeuhte vaipuak hi. A diakdiakin ei mun ei gam ei lei en i kep a i it kei leh mundang gamdang a om miten minam dangten hong kep hong itsak lo ding hi. Minam dangte i cih pen amau i met nading ngah nading om kei leh ei kiangah bangmah hong sem lo ding uh hi. Tua ahih manin tuni-in ei Zomite sianvon tawiten i gam i lei kepsiam ni, puah ni, zun ni, etlawmsak ni, a susiate hi kei ni. I Zogam pen singkung lopa tawh a nim dildial, innsa gamsate tawh a etlawm gam hisak ni. Gamsa tuamtuamte zong bengin kaplup ding na hi lo hi. I kep dingin Pasian in hong piak hizaw hi. Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 15 sungah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi na ci hi. Pasian bawlsa Eden huan ahi i tenna leitang le a sunga omte pen i suksiat ciang Pasian bawlsa nate a susia i hi gige hi. I kisapna ah zat dingin hong piak hi mah hi. Ahi zongin a val lua le a kisam lopi-in ei angsung ding bek ngaihsunin Pasian bawlsa singkung lopate ganhingte susia nawn kei ni. Puah ni, hah ni, suan ni, kem ni. I Zogam etlawmsak ni. I Zogam zun ni. Pasian thu um vive i hih mah bangin Pasian le ama bawlsate it ni. kepsiam ni ci-in itna lianpi tawh RVA Tedim Tongluan pan kong zawn uh hi. Lungdam hi.